Keuschheitsgärtel in alte Zeite. Karl Räder. Die Ritter waren in alter Zeit in vielem gscheiter als wie heit. In mancher Burg, mer soll's net mähne, kannscht heit noch Keuschheitsgärtel sehne. Wann so en Ritter tatefroh is in en Kreizzug fortgezoh, dann hat er seinre Fra, de Bertel, als agelegt en Keuschheitsgärtel. Der war vun Stahl gepolschtert, schä, rund um de Leib un zwische de Bää, un an dem Keuschheitsgärtel vorne hen spitze Zacke nausgestanne, dass nix der Rittersfra passiert, solang ihr Mann im Krieg kampiert. Un vorne am Bauch, des sin kä Bosse, war er mit em Hängschloss zammegeschlosse. In Erbach, hoch im Odewald, im Schlossmuseum, gro un alt, do weist mer aus de Kreizzugszeit noch so en Keuschheitsgärtel heit. Jingscht frocht en Bsucher aus de Stadt: „Hen die Ritter aa so Gärtel ghat?“ Do sägt de Burgwart druff bescheide: „Ach, die hätten jo gsteert beim Reite.“ En annere frocht, mer muss en lobe: „Wer hot dann de Schlissel ufgehobe?“ Do sägt de Burgwart un streicht sein Bart: „Den hot als de Burgkaplan verwahrt.“